Студентты зонадон куыстмӕ разӕнгард кӕнынӕн Цӕгат Ирыстоны 2007 азы снысан кодтой Хъӕбӕлоты Билары номыл стипенди. Ацы азӕй райсынӕн курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 36 адӕймаджы. Хуыздӕртӕ дзы равзӕрстой къамисы уӕнгтӕ, республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, парламенты ӕмӕ наукон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Стипендийы аккаг систы дӕсӕрыгон ахуыргонды. Цавӕр фӕндтӕ ис курдиатджын студенттӕм, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг. Ацы колбӕты тагъд фӕзындзысты, стӕмыл нымад чи сты, картофы ахӕм мыггӕгтӕ. Томайты Тимур сӕ ныртӕккӕ хъацӕнтӕй дзаг кӕны. Иртасын ӕмӕ йӕм халсарты ног хуызтыл кусын тынг цымыдисаг кӕсы. Наукон куыстмӕ афтӕ разӕнгард кӕй у, уый фӕдыл Тимурӕн саккаг кодтой Хъӕбӕлоты Билары номыл паддзахадон стипенди. Студент йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрыгон ахуыргӕндтӕн ахӕм хуызы ӕххуыс ахсджиаг у. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куы нӕ рбакодтой ардӕм экскурсимӕ, равдыстой нын, радзырдтой нын, куыд у, цы у, цы аразынц, куыд аразынц. Мӕ мӕн дӕр бафӕндыди, ӕмӕ ӕз ӕм бафӕлварон. Афтӕмӕй ам баззадтӕн кусынмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Наукӕйы мидӕг чи кусы, уыдонӕн хцайы фӕрӕзтӕ мӕнӕ стипендитӕ, премитӕ тынг ӕххуыс кӕнынц, уымӕн ӕмӕ ӕрыгон ахуыргонд адӕймаг, фӕсивӕд чи архайы наукӕйы мидӕг, уыдон хъуыды кӕнынц, рохуаты кӕй не сты. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕм ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ. Наукон разамонджыты сӕйраг хӕс у рӕзгӕ фӕлтӕр зонындзинӕдты ног бӕрзӕндтӕм разӕнгард кӕнын. Ацы лабораторийы мемӕ кусынц мӕ кӕстӕртӕ, студенттӕ чи сты, уыдон. Уыдон руаджы куыст цӕуы размӕ. Мӕ дзы ис ахӕм хорз лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ, кӕцытӕ зонындзинӕдтӕм тырнынц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй истытӕ базоной, уый. Тынг ӕрӕджы радтам ӕмӕ нын Государствойы регистраци рацыди иу сорт. Хъӕбӕлоты Билары номыл паддзахадон стипенди снысан кодтой 2007 азы. Уӕдӕй абонмӕ стипендийӕ кӕй хорзӕхджын кӕнынц, уыдоны нымӕц дӕсы онг фӕфылдӕр кодтой. Йӕ бӕрц у 10 000 сомы ӕрвылмӕй. Райсыны фадат ӕй ис уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ профессионалон училищӕты студенттӕн. Студенты Стипенди райсынӕн студенттӕ бацархайынц конкурсы, уый тыххӕй та хъуамӕ сӕ гӕххӕттытӕ бадӕттой ахуырады министрадмӕ. Хъӕугӕ гӕххӕттытӕ хыгъд ссарӕн ис нӕ ведомствойы сайты. Студентты бон у сӕ курдиаттӕ бадӕттын июнь ӕмӕ июлы. Къамис ӕркӕсы сӕ ахуыры ӕмӕ наукӕйы ӕнтыстдзинӕдтӕм, бирӕтӕ равдисынц сӕ наукон уацтӕ. Хъуамӕ алы куыст дӕр фидаргонд уа дипломтӕ ӕмӕ сертификаттӕй. Ацы аз стипенди райсынмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 36 студенты. Дӕс дзы райстой материалон ӕххуыс сӕ наукон куысты рӕзтыл бакусынӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Томайты Алана, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.